Oke, jumpa lagi. Kali ini saya baru dapat audio bank 6 salon buat mobil atau speaker buat mobil dengan ukuran 6 inch dengan two-way koaksial speaker. Kemampuannya 200 watt untuk tapi maksimum power ya. 200 watt maksimum. Tipenya AB F652. Oke, berikut ini adalah spesifikasinya. Ponnya ada pinggirannya karet, kira-kira sama lah. Terus untuk magnetnya jenis neodymium, katanya itu magnet yang kuat itu. Ini sensitivitas, impedance, RMS nih 200 watt dengan 12 volt atau standar untuk aki di dalam mobil yang digunakan di dalam mobil. Ini adalah buatan Indonesia, namanya audio bank. Oke, kita buka aja dalamnya. Ini segel kemarin waktu beli dibuka dulu dalamnya, dilihat. Cara bukanya dengan cara digeser ya, agak susah. Ini tadinya ada dua-duanya disegel, jadi kalau kita mau beli, kalau belum memastikan untuk beli ya masih dalam segel. Ketika kita udah deal mau beli baru nanti dicek. Oke, bagian dalam kita dapat apa ini? Petunjuk penggunaan audio bank. Ini adalah perkenalan, perhatian, dan pemasangan. Tapi tidak ada wiringnya atau cara pengabelannya. Oke, bagian ininya seperti ini. Untuk packagingnya kita buka aja. Ini ukurannya 6 inch. Keren sih warnanya, agak-agak keungu-unguan. Ini ada plastik cover yang kalau dibutuhkan untuk biar kelihatan. Ini pelindungnya terbuat dari plastik ya, seperti ini. Dan ini bautnya, dan ini untuk salonnya sendiri. Oh ya, ini dapat bautnya. Untuk baut ini kalau kita mau membenamkan di dalam kabin mobil. Lalu ini untuk wiringnya, kabel plus minusnya. Oke, ini ada tulisannya apa ini? Speaker 200 watt 12 volt, dibuat di Indonesia. Seperti ini. Lalu satu lagi ya, sama aja ya, kita dapat 2 biji. Ini dengan harga cukup murah kemarin. Katanya diskon, jadi saya beli dengan harga 100 ribuan. Ya, 2 buah ini sama. Konnya dari plastik, kalau yang lama-lama biasanya dari kertas ya. Ini buat dari semacam plastik warna ungu. Kalau di depan ini semacam apa, untuk speaker kecilnya. Ini ada komponen lagi, tidak membagi suaranya. Oke, demikian unboxingnya, karena cuma speaker belum bisa dites. Jadi dari audio bank. Oke, terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa untuk subscribe dan klik like. Kalau ada pertanyaan silahkan di komen di bawah. Terima kasih sudah menyaksikan, dan sampai jumpa di video-video biar tahu yang lain. Thank you.